Ég heiti Róbert Ari Ragnarsson. 22. Ég er annaðhvort kantmaðurinn á báum köntum eða frammi. Bestur í heimi. Skemmtilegast að skora mörk finnst mér. Það er erfitt að segja, þeir eru margir góðir, sko. Ég myndi ekki velja einn. Ég er ekki viss. Kannski ég. Nei. Hérna úrslitaleikur Reykjavík þegar ég skoraði á laðið. Ég spila Nike. Tottenham Hotspur. Það sé ekki pizza. Blár. Bara horfa á fótbolta. Það er best að eitthvað er bara góð liðsandi alltaf. Komast í atvinnumennsku.